pandampingnyo lah. Yalah. Bah, ha? Oh, anunyo tagaan. Anak rancak lah. Kita bantu. 9 lewat 10. Tapeknyo di Nagari Simawang, di dalam Jorong Batu Limbak, kito tablig akbar malam iko. Rundiang kok ado banan sumbang, rila jo maaf banyak-banyak, gawa jo kidam kok basuo. Adaik ampek asalnyo ampek, warih nan dari tigo luak bapakai duo sampai kini. Jo salam sambah ambo angkek, rila jo maaf banyak-banyak, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah ka limbako lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang. Aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adaik, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamukasuik. Malantiang maadang tampuak, jaleh kabuah alamatnyo. Tapi samantang pun baitu, buah nan ranun sabalun jatuah, aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan baliau nan basamo, tantu sajo niniak mamak pangulu kito di dalam Jorong Batu Limbak, umumnyo di Nagari Simawang, panitia, imam katib, Dinda Maulana, tuangku, cadiak pandai, nan mudo arih budiman, paik pada pagaran kokoh, bundo kanduang samo di dalam. Dek disabab baliau itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawaik jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek baliau, kito basuo malam kini. Awang mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah ka lampauan, dicaliak alah barupo, dipandang alah baroman. Sajak protokol mulai tagak tadi, lah kito bacokan kalam ilahi, dek salah surang kakak kito, lah ditutuik jo doa. Semoga apo nan kito kakok malam kini barpaedah di sisi Allah Ta'ala dan dapek karedaan Baliau andaknyo. Kemudian, lah dibantangkan lapiak dek ketua panitia, diuleh suri nan tagantuang dek niniak mamak. Nan ambo danga tadi, gala baliau Datuak Mangkuto Saiyo. Datuak Mangkuto Saindo. Mangkutonyo dapek lo di gala ambo. Ambo bagala Katik jo Mangkuto, suku Pisang, di Nagari Batipuah. Ambo lahia tahun 49, tapeknyo bulan Agus, tahun tanggal 18. Sekolah sampai kelas 6 sekolah rakyat, indak berijazah di tahun 63. Indak mancubo SD doh. Tapi indak tahu ambo, Tuhan itu memang maha kaya, maha bijaksana. Sampai kini lah bara puluah tahun ambo maaja di Unand. Alun lo baranti-ranti lai, indak lo namuah urang mamparantian. Lah 72 kurang sangenek umua tapakai maaja jo baru. Lah tigo kali ka Amerika maaja di kampus nomor 3 terbaik dunia, di Hawaii University, nan ambo aja di pasca sarjana, dekanatnyo Asian Studies. Ambo aja ampek mato palajaran di situ. Alhamdulillah, ambo lah mamparkenalkan adaik adaik Minang ka dalapan negara Eropa Timur. Ambo lah sempat di Bosnia, di Serbia, Prijepolje, di Turki, Kroasia, nan tarakhir kapatang ko malah ka Azerbaijan. Itu nan paliang berkesan di ambo katiko ambo ka Azerbaijan. Nan lain-lain tu sangat berkesan, nan iko labiah lo lai. Kanapo balabiah? Antaro Turki jo Azerbaijan, di siko ado Bukhara, tampek lahirnyo ahli hadis Bukhari. Kampuangnyo Bukhara namonyo. Di antaro itu ado Padang Karakbala, bahaso di Malalo, bahaso surau, namonyo Karbala. Pamarintahan Azerbaijan sadang mambuek duplikat kapa Nabi Nuh. Dan ambo di situ, setelah nyo beberkan dek ahli parlemen Malaysia bahwa, Azerbaijan, bahwa nyo sadang mambuek duplikat kapa Nabi Nuh, Bukik Batu se, Museum Alam. Ambo maju ka muko, ambo bao tukang bahasanyo. Tarimo kasih, mungkin iko manyababkan labiah 2000 kato bahaso Malayu awak samo jo inyo. Mungkin kito badunsanak, minimal ajaran yang kami dapek. Takajuik. Bagus itu. Tadamparnyo salah satu tampek kapa Nabi Nuh tu di Bukik Patah Patigo. Di bawah Labuhan Situmbago, di lereng Pariangan Padang Panjang itu, alun ado urang nan bisa mambantah sampai kini. Bapakai dalam pidato tagak gala sagalo macam, dari cucu Sis alaihissalam, anak Iskandar Zulkarnaini, baliau baranak tigo urang, nan tuo Sri Rajo Maharajo Ali, nan tangah Sri Rajo Maharajo Depang, nan bunsu Sri Rajo Maharajo. Ambo baco itu, batambah kanai palu ambo. Dapek duo kali pelukan. Alhamdulillah. Ambo pulang, covid tibo. Sabananyo bulan 3 jo bulan 4 tu ambo di Qatar. Tapi Tuhan iyo bacarito lain jo. Ndak izin Tuhan ambo ka Qatar. Akhirnyo, salamo kopi rokok nasi ko, nan dipanjangkan dek pemerintah, corona, ambo tuka maknanyo kopi rokok nasi. Kalau lai cukuik, ambo alun ka sakik lai. Ambo masih maaja di Universitas Muhammadiyah, bidang hukum di Bukittinggi. Lah perai maaja 3 tahun ko di UNP, biaso di UNP juo maaja. Ambo juo pakai langkok, basaluang dendang, ambo lah pol 9 kaset ambo. Kalau dulu acok ka Simawang, samaso si Marahimin, si Limin iduik, adiak si Latif, si Majo laki Sida, tu cambuik dakek kakinyo tu basilek, tu kawan ambo basilek. Ambo acok nak pai badendang ka Simawang, ka Baduih, Bukik Tamasu, dan juo main film ambo, Lamnya Kapal Pandaruih. Jadi, tamasuak pakai langkok lah, ambo saketek. Pisang nan duo sikik di bawah tu kan ndak makan, ndak bajua ka pasa tu doh. Ka rumah ka bawah so makan je tu, biasonyo. Akan ndak banyak tu, ah. Goreng bulek, talua tu balah-balah, asa balah sorang kami 20 urang, 10 talua je. Murah sabananyo, pokoknyo kalau lai namuah urang ko, nyo ndak barek tangan lai tu. Kalau di kampuang ambo ndak barek tangan dibaco urang kini lo, barek nan ciek lai tu ah. Itu kajadian. Jadi, ambo mohon ka urang-urang padusi ko, amba tawanyo, bayialah padiah puaso baliak. Niaik-an maimbau urang babuko tu mambayia padiah puaso anak, nenek, mandeh, sagalo macam. Salasai nagari mah. Tigo tekuang bareh kalau dianta ka rumah urang pai maanta padiah puaso. Samo jo makan sakali makan, kalau nyo lah dimasak. Ha, pulailah baliak, supayo mamak tahu jo kamanakan, kamanakan tahu jo mamaknyo, indak salabiak damino nyo di lapau lai doh. Diumilin mamak jo kamanakan, balapia main batunyo baliak pakai matan tu, ah. Ado nampak ndak mamak jo kamanakan badamino? Ha, kan? Ambo maleh manyabuik tu nyo, kan buku je nyo. Mamak je nyo. Lah sampai ambo ka kanduang ko mah, mancaliak bakua ko ah. Beko lah taruah Gunuang Marapi bagai, tapi mamak. Nan mamak jo mamak lah sabab, lah bagaua bantuak itu, ka bakeh kato urang lalu. Ndak ado filter antaro awak baduo lai tu doh. Jadi, khusus puaso ndak bararakek lai doh, sarupo ayat nan dibacoan, haqqa tuqatih wa la tamutunna wa antum muslimun tadi. Takuik itu, awak ndak bantuak takuik disarang tapuak, disarang panyangik tu. Ya, untuak itu tu salah satu caronyo supayo hablum minannas barasiah, imbau dunsanak awak babuko, imbau dunsanak laki babuko. Tahu nyo jo pak tuonyo, tahu nyo jo mamaknyo, tahu nyo jo madangnyo. Baru rukun damai awak iduik baliak. Lah, ciek-ciek lai ka namuah mangarajo ko. Ya, supayo kami tahu jo kamanakan. Itu mamak den mah ndak mungkin den bakuah inyo doh. Ah, takah tu andaknyo. Ah, kini dek awak indak. Urang padusi ko kadang-kadang dipalimbiang tu, ah. Eh, udah kau lalu di lapangan, di laman kau ndak kau imbau. Itu lo ka diimbau dek Mak Katik deh, cek. Ah, sudah kopi sagaleh, Sampoerna lo sabungkuih. Acak ndak diimbau deh, cek. Iko kanyataan hari kini. Jadi mohon ambo, kok dapek, kalau ka baralek juo, baraleklah. Bueklah tenda di lua, tapi khusus agak untuak 20 urang atau 10 urang, untuak nan kami bakupiah-kupiah ko, bueklah hidangan di ateh rumah baliak. 75.000 kalau di Padang biaya urang basuah piriang nyo, ndak lo ka payah bana manuruik ambo. Yo, lai sapakaik awak tu? Ambo ndak ka pai baralek ka Koto Limbak, kalau ka makan bajalan-jalan nyo, bialah indak. Anggak ka putuih yo galak, oh, usus ko dek galang-galang mintak nasi, ambo ndak ka sato makan. Buliah tanyo di kubu tu, ah. Rumah urang gaek ambo kan di kubu di alaman ketua camat tu, tujuah rumah ketek-ketek tu, inyo kini tu mah. Rumah gadang dahulu sinan. Tibo ambo. Ndak ado hidangan doh. Upacara ko. Ya, urang lah makan di lua sakali dah. Ah, baralek ko doh. Ado Padang lai jam. Yo tangih tapaso mambuek hidangan dalam rumah. Bakecek ka rumah urang, tapi rumah DKA kan ado di sabalah rumah urang gaek ciek doh. Mintak izin ka inyo makan malam dia. Asa nan bakupiah, tibo agak kupiah. Kupiah bantuak tantara, kupiah pet lah. Ka rumah makan ndak bisa di bawah jam. Tapi kok nan sasamo gadang jo anak, inyo lah kok nyo kok jalan-jalan, kan indak lo baa dek awak dah. Dan itu lo dunianyo, nyo sambia bersenda gurau lo. Tapi kami-kami nan bantuak Pak Jorong ko, takah ko kupiah gagah-gagahnyo. Ah, tu makan bajalan deh, tu nah. Sedih ya, Pak? Hah? Sedih, Pak. Abih main awak deh. Jadi jan salahan kami kalau ndak tahu kami jo kamanakan, salah induak-induak labiah banyak pado kami. Sabagai ayah, kami salah lo sangenek bitu ah. Baa sangeneknyo, kami kadang-kadang mancari mato pitih tiok ari di rumah, di kampuang ko kan sulik. Kok urang tukang doh, lai jo lah dapek pitih ka tiok pakan. Eh, ndak ka maimbau dunsanak ka ko tambah pitih ka 300 ya. Itu andaknyo di kami, tapi kadang-kadang kami ko payah lo cari pitih di kampuang ko. Ndak bapitih iduik doh. Yo, awak buek lah doh, nyo urang padusi juo dah. Tapi tu, kan ndak awak ambo ka balai dah. Nyo, nyo ambo ka balai tu ndak tapacik pitih awak dah. Jadi ko, alah masuak ah. Ko bayar kopi ko liah. Lah. Jadi itu adaik nan paliang buruak. Tanyo ambo ciek lai tu. Kue bolu lah masuak lo ka dalam alek siko, lah jadi kue pokok. Hah? Iyo, kue bolu roda Vespa tu lah masuak tu. Itu masuak roda garobak kan? Hah? Eh, ko nah lah, mambana lah, ambo ndak itu adaik awak tu. Kue bolu tu kalau ndak tagak sekolah meses tahun 38 di Ambacang Plaza nan runtuah di kampo tu, ah, ndak pandai urang awak mangocok talua tu. Paninggalan Balando tu mah, Wilhelmina tu, cetaknyo lawak lalok jo anggur, lawak sakolah takalimbang gadang. Tahun 72, pabrik MB di Aua Kuniang, nyo di Los Baro, nyo urang Aua Kuniang di ateh kubu karambia sangenek, nan punyo oto suntiang baringin tu. Pabrik MB Kinantan. Nyo bueklah cetakan ko bulek, nyo rompong di tangah. Sabuik di ateh, sabuik di bawah, baleh jo abu. Takah tu mambuek kue bulek tu wakatu itu. Tahun 74, kalua kompor hok. Sampai tahun 76, lah rato urang mamakai itu. Jadi baru baradaik awak, baru kok itu lo nan jadi kapalo galeh. Ma adaik Minang kan maniru awak pandai tu nyo. Kue adaik tu tujuah dalam adaik sabatang panjang, hanyo tujuah. Lah tamasuak pisang buai jo nasi lamak nan tujuah. Kalau kue panambah dikecek, gambo urang tibo tamu tu disek-saik lah tahan di meja. Wajar. Kini indak. Kini lah masuak ka dalam turuang saji kue bulek roda Vespa tu kini. Hiasannyo so bedanyo. Ado nan pakai itam-itam tu, ado nan putiah-putiah sagalo macam. Wan lacik jo plastik tu, mangkon tu. Oh iyo, bapakai-pakai. Ha. Baru baradaik awak baru. Kue manuruik adaik sabatang panjang, dasarnyo pisang buai duo sikek, nasi lamak duo piriang ketek kalau maminang, pinyaram kapalo pangulu kue, pinyaram pisang, kue masarakaik banyak, pisang tambatu babalah duo simbol urang sumando, inti, inti lai tahu? Ragak aluo dimasak rancak-rancak, dibungkuih jo tapuang sipuluik putiah. Digoreng masaknyo, digodok-godokan. Itu inti namonyo. Itu kue adaik basandi sarak, simbol dari kue adaik basandi sarak. Aluo di dalam tu adaik tu, dibungkuihlah adaik ko jo tapuang agamo sarancak-rancaknyo, baru lamaknyo dimakan. Ah, itu mangko banamo kue adaik basandi sarak. Jaleh kue tu dalam adaik sabatang panjang. Samba tujuahnyo masuak adaik sabatang panjang. Dak ado samba sambilan tu. Pangulu samba randah, pangulu kue pinyaram, pangulu urang padusi bundo kanduang, pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo. Baa mangko pangulu samba randang? Lai pernah urang manimbo mangacau randang ko? Dak, itunyo. Baa mangacau randang, tulak raiah. Tulak di tapi disuok, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka tapi, sanduak disuok di kida, lingkuik ka dalam, sanduak disuok, lingkuik ka dalam, di aruan dah itu. Itu hakikat kito, anak nagari, Pak RT, Pak Jorong, wali nagari, niniak mamak, alim ulama, bundo kanduang. A sajo nan ka dibuek sajak dari rumah tanggo sampai ka untuak nagari, tulak raiah awak barundiang ko. Jan nan ka lamak di awak surang, jan nan ka manulak sajo nan di awak sagalo iyo, nan di urang sagalo bukan, diraso-rasoan tu. Ah, itu mangko pangulu samba tu randang, itu mangko ado randang kayu saisuak. Eh, tahu jua. Itu bukan dek kayo tu. Dek itu ge dek tu doh, dek bansaik. Dak tabali dagiang, nyo tigo sakilo paliang gadang, paliang ketek saiknyo. Ado urang satangah kilo sasaik tu nyo. Jo lidi mambueknyo tu, dibaliah jo, diantak jo, jo samilu. Babuek samilu, runciang-runciang. Kok indak busuak awo di dalam, ari nan katigo ndak lamak dimakan lai tu. Itu mangkonyo randang tu pangulu samba. Asa lai adaik ka bapakai, tareh juanyo randang jo di urang, batompang ka randang kantang, batompang ka randang encek kacang. Hah? Tilang. Jaleh tu. Baa mangko pangulu sakue tu pinyaram. Mamie pinyaram tu asa aluih-aluihnyo. Pinyaram nan santiang tu tapuang bareh sipuluik putiah dirandang. Kalau kini tapuang bareh bana dikelok pinyaram kayu tanam itu nan dijua urang kini. Ah, pinyaram tumbuah lo tu. Nyo pinyaram tu iyo bana mupakat jihat nan duo mambueknyo. Sendok ciek, lidi ciek. Lidi ko samilu nan baantak tadi, nan barunciang tadi, diputa jo, dikambang jo. Tu mangko pinyaram, kalau tumbuah pinyaramnyo ndak laku ka alek doh. Tu mangko bundo kanduang tu bamanyiak pinyaram tu. Kalau anak daro maniaknyo kudo-kudo. Lah, salasai ciek kaji. Jadi, kalau ka baralek jo bisuak ko, ambo mohon, bueklah kasapakatan jo niniak mamak, jo urang nagari atau apo, atau buek pernaknyo. Nan kami urang nan lah gaek-gaek ko, anggak ka 10 urang baganti-ganti, kami ruangan muko se rumahnyo pakai, duduaklah kami makan baliak. Sia urang nan takah iko? Urang nan indak sato manjapuik jo maanta marapulai. Ndak itu. Kan ado panggilan lapeh ndak? Kalau nyo sato manantiang marapulai, lai duduak makan. Kalau sato manjapuik marapulai, lai duduak makan. Kalau sato pai maanta marapulai, lai duduak. Di lua itu, kami datang ka alek sajo, di ma kami makan lai? Lai ka dirubah bisuak ko, ko? Yo, induak ko tiangnyo nyo ko, kalau nyo lai barita tangga jo urang sabalah tu bisa. Kalau indak tu ka tambah caia adaik Minang ko, ah. Awak mangecek bangga jo, tapi awak sandiri indak tahu jo adaik awak. Awak maraso bangga jo adaik awak punyo. Tapi maknanyo indak jaleh dek awak tu. Lah duduak kaji ciek tu, ah. Awak kajai kateh. Adaik istiadaik dalam adaik awak urang makai. Adaik nan diadaikan banamo adaik sapanjang jalan. Urang ndak pakai kue roda Vespa doh, dah pakai. Tu kan sapanjang jalan, bilo mulai? Ndak jaleh. Lah, adaik nan taradaik ko ayat Tuhan. Ndak kitab doh, ayat Tuhan. Ah, tu adaik api mambaka, adaik aia mambasahan, adaik lahiriah nan lah ado sandirinyo. Di siko ditunggangi dek Minangkabau sangenek. Kalau adaik nan sabana adaik, itu kan ayat Tuhan. Lah, contohnyo maminang. Maminang manuruik ayat Tuhan, kibah bahasonyo, tanyo ka ulama awak beko. Dari rumah urang laki-laki ka rumah urang padusi. Di awak siko, ba? Hah? Alhamdulillah. Maminang itu dari rumah laki-laki ka rumah urang padusi. Kibah. Lai buliah open management dek bakecek urang kini? Lai. Tarang-tarangan samo kecek, ha? Lai. Baa mangko ka rumah urang padusi laki-laki maminang? Dalam kajian tasawuf, induak nan gadih tu mandeh tuo mandeh keteknyo nan anak, inyo nan tahu anaknyo baranti sumbayang. Itu mangko dalam Al-Quran maminang dari rumah urang jantan ka rumah urang padusi. Ditakok ari tanggal 18, 4 bulan lai. Sabalun etong putuih larinyo ka anak ka dalam biliak, ko ndak ka dapua. Tanggal 18, 4 bulan lai sasudah iko. Kini tanggal bara, Mak Wo? Kini lah tanggal 7, mani lantang. Ndak ado doh, Mak Wo, majuan sapakan, ko ndak suruik 15 ari. Paham itu? Nan mambaco khotbah nikah itu dalam kajian tasawuf ayah. Ndak ampek kali doh. Dek ayah ndak pandai, berwali ka angku kali, berwali ka angku kadi. Taun nan 67 kateh nyo cabuiklah kuku angku kali ko dek Pak Suharto, ditukanyo jo Pak KUA. Anan Pak KUA ko kadang-kadang indak lolos amalnyo di tangah masarakaik doh. Inyo nan tukang nikahan anak awak, tantu takah iko cucu awak kini lai. Pakua ndak salamaik ibadahnyo doh. Urang nan wajib manikahkan anak awak tu lolos amal dan ilmunya di tangah masarakaik. Kalau Pak KUA kini tahan disogok baru, barati amalnyo nan iduik, alun lolos lai. Sayang urangnyo lah mati, ambo tukang sogok Pak KUA duo kali. Iyo, rancak ja jaleh, sayo pun mauji, tapi jadi bahan ambo. Ambo, dunsanak ambo baralek dapek pukua 2.30. 2.30 mepet ari ka asar, di ijab kabulnyo. Ambo mamepek-mepek, mamepek-mepek, ambo latakan nan udang bapanggang ko duo ka buah Pak Lurah, Pak KUA ko. Alah, pandai-pandai Pak KUA, sudah bisuak ah, kami tunggu di rumah. Ambo pai lai. Udang panggang ko ambo salek-an, bapanginjaian lataknyo duo tapi tu. Pukua 7.30 tibo nyo. Nyo talepon sudah tu, 7.30 ambo tibo, agak pagi sesek yo. Jadi, awak nan dahulu jadi. Yo, iko kajadian ari kini gitu. Kan alun lolos amal dan ilmunyo di tangah masarakaik. Misinyo angku kali tu ndak takah itu. Tapi iko kanyataan. Inyo nan manikahan anak awak. Kadang-kadang buru-buru lo. Ah, capek istri ko, aku ampek nikahan urang. Buliah tanyo ka Dalimi Abdullah, Datuak Endah Kayo, urang Koto Kaciak Maninjau.